зуда. Дала шена делла кхоллар долуш хаза зуда ю иза. Хьо церан чу вахана, чай муьйлуш, цуьнца хабарш дуьйцуш Ӏаш ву. ХӀумма дага ца догӀу хьуна. ЦӀена ву хьо. Хьо муха валахь шайтӀа ву кху чохь. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цхьа а истисна, юкъара исключение ца йина цо, хӀокхаьршинна мегар ду, хӀоршна хӀума дац, ойла цӀена ялахь мегар ду шуна далахь бохуш, цо цхьа а некъ ца битина. Цо муха боху? Кхеттане вовшах кхетар ма дац, стаг, зуда арахьара долуш вовше, цхьана хӀусам чохь, цхьана тхов кӀелахь, цхьана чоь чохь, кхоалгӀа цаьрца шайтӀа долуш. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, бахахь лазим чекхдаьлла иза. Долуш ду и шайтӀа. Суна лаахь, хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, суна ца лаахь. Долуш ду иза. ХӀунда? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху дера, Дала шена хаийтина дера. АллахӀ Далал дика хууш цхьа а вац-кх вайх. Цхьа а вац-кх вайх цул дика хууш. Вай цхьалха дисча, вай хьурмат мел чӀогӀа вай лардичи, вайша доьналлах тоьучу, къонахалла тоьу хьуна. ТӀаккха а шайтӀа ду-кх цу чохь. Хьуна дага вон хӀума тосуш. Хьуна мел чӀогӀа ца лиъна хьуна. Хьуна ца луушехь, ламаза тӀехь ма туьйсу шайтӀано хӀуманаш тӀе. Оцу ламазе дӀахоьцучу вайн дага ца догӀуш хӀума ма ца дуьсу. Хийла дага ца догӀуш долу хӀума, ахь мел ойла йичи хьайн дага коьрте ца догӀу, вайн дӀа ма хоьттина, ша дага догӀу. Ламаз дӀа ма дихка, дерриг хӀума дага догӀу. Иштта, ахь и кхаччадийр дацахь, хьуна дага тосур ду цо. И дага тесчи, хьан даг чохь ойланаш тӀеӀитталуш АллахӀ ма ву, вайхьакум. Ма эхь ду и тӀаккха. Ма эхь ду и, лераме бусулба нах. Уггар дукха зуламаш, фитнаш оццу чохь эгаш долу дела. Тахана ма гӀариб дац иза. Тахана ма тамашийна дац иза. Тахана хӀокху лергашна дукха хезна-кх и тайпа хӀуманаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайна хӀора дийнахь хезаш ма ду иза. Ма дукха хезна-кх вайна бес-бесара ярташкахь. Ма дукха хезна вайна и ирча хӀуманаш. Марваший, нуссий. Аль-Ӏиязу биллахӀ. Девешин кӀант девешин йоӀе. Йишин кӀант ненан ваший, ненан йиший. Ненан ваший, йишин йоӀе. Цаьргахь эгна долу фитнаш, зуламаш. И хаза стаг вуй шуна юкъахь, цхьаъ, цхьаъ вуй шуна юкъахь хаза. Валахь ма тамашийна хӀума ду иза. И дожаза юрт йисний те вайчу нохчийчу? Вай нах бехаш болчу мехкашкахь, вай буьйцуш болу мотт кхеташ болчу маттахь, цхьанний юьртахь и хӀума дожаза цкъа а доьжна дац кху юьртахь аьлла. Юкъара яккха юрт йисний цу хӀуманах. Оццул дукха эгна вай нахана юкъахь хӀуманаш. Царна лууш ца эгна шуна уьш. И сий лардеш хилларш хир бу шуна уьш. Сий долуш нах хилла хир бу шуна уьш. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай лардира, кхоалгӀа шайтӀа долуш бай цхьаьна кхетар бац аьлла. Оцу шайтӀано тилийра шуна уьш. ШайтӀано АллахӀе ваӀда ма йира: «لأغوينهم أجمعين». Берриге тилор бу ша уьш, я АллахӀ. Я АллахӀ, шена пурба ло царна тӀехь уьш тило, ша берриге нах тилор бу, декъаза бохур бу, царна ца лаахь, лаахь, церан цӀий пхенаш чухула лела АллахӀа ницкъ белира. АллахӀа ницкъ хьан белира, цул тӀаьхьа лелаш ду иза вай пхенаш чохь. Вай цӀий чохь вайна хаа ца ло шуна и чудогӀучу хенахь. Цуьнан неӀ яц шуна вай дегӀа чудогӀуш хьайоьллуш. Цхьа туьнталг санна гӀовгӀа яккхахьара, и чоьхьа эккхачу хенахь хаалур дара иза. Амма, валлахӀи, и неӀ йоьллуш, и вай дегӀа чудогӀуш хаа ца ло-кх вайна. Ма доккха фитна до цо. Ма доккха зулам до цо. И масъалаташ дуккха а дара, делахь, валлахӀи, АллахӀ чӀагӀо еш, дог лезош, хала долуш, Ӏийжаме долуш, цхьа дийцар ду-кх. ВакъиӀ, доьжна ду шуна иза. Цхьана дийнахь, дукха йоккха зама яц, ши-кхо шо хьалха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бакъ долуш. Цхьана зудчо, хӀусамненехула, зударшкахула цхьа хабар ма даийтинера, тоба лоьхуш. ИншааллахӀ, АллахӀ тӀевирзина хир ву цунна. АллахӀа цуьнан тоба къобалдина хир ду. Цу зудчо хӀун хеттанера хаьий шуна цуьнга? Цхьа хаттар дара цо даийтина. Ша шен марвешица зина дина. Шен марвешица Ӏийна ша, зина доьжна шегара, и марваша цул тӀаьхьа воьлхуш вара. Зина динчул тӀаьхьа. Велха а вилхира, ша йилхира, иза дӀавахара, кхин цул тӀаьхьа шаьш долчу юьртара дӀавахана и стаг, шен марваша, газа масийтта, ялх-ворхӀ шо зама ю шена и марваша, эцу доьжначу хӀуманах дӀавахана къаьхкина. Нахана хьалха ша гина гучуваьлла вацахь, Делах кхеравелла-кх, эхь хетта-кх цунна ша динчух. И зуда дохко яьлла йоьлхуш йолуш, цо цхьа хаттар даийтина шен тешаме болчаьргахула. Делахь вай зуда мича юьртара яра, мила яра, и дийца хьашт дац, мила елахь вайнехан зуда яра-кх иза. И хаттар даийтина. Шен марвешица зина деш ша. Дохко чӀогӀа яьлла ша, Дала гечдийр ду аьлла. АллахӀ гечдеш ву хьуна. Тоба деш ву хьуна. Къобалдеш ву хьуна тоба. Кхин цул тӀаьхьа и тайпа долу хӀума ма де. Цкъа а арахьа волчу стага цхьаьна ма кхета, шуна юкъадевлларг шайтӀа хилла шуна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дош тоьлла шуна оцу дийнахь. Садикъул Амин и волу дела. Тешаме бакъ хуьлуш верг. Бакъ долуш доьжна хӀума ду шуна. И хаттар бакъ ду шуна. Иза цхьаъ а дац шуна. И дерриг хӀуманаш суна дийца а ца лаьа. Вайна тахана мел дукха эгна и хӀуманаш. ХӀора юьртахь ма дукха ду. Шина шарчохь, цхьана шарчохь. Охьа а хиъна тергал деш со Ӏийча. Вай ярташкахь. Вай ярташкахь вайна вайша вовшийн муьлш ду хуучу меттигашкахь. Ма чӀогӀа сий дайна вай. Ма сий охьадахана вай. Ма лахделла вай сий. Вай мича кхача гӀерта? فأين تذهبون؟ Мича доьлхуш ду вай? АллахӀа ма боху: فأين تذهبون؟ Шу мича кхача гӀерташ ду? Шуна хаьа, лераме бусулба нах, вайн кхаьчна йолу сийлалла, АллахӀ Дала вай дина долуш долу сийлалла, вай ваьш бахьана долуш сий сацадиний вай. وما الله بظلام للعبيد. АллахӀ вац шуна лайш зулам деш. Оцу АллахӀа ма боху вай лардеш и хиллехьарий, и зуламаш эгна хир дацара шуна. Вай сиш ларделла хир дара шуна. Тахана вайга массо а хӀуманах жоп далур дац. Делахь, كلكم راع, хӀора а вайх Ӏу ву шуна, وكلكم مسؤول عن رعيته, шен куьйга кӀелахь долчух АллахӀ Дала хоттур долуш ду шуна. Вай куьйга кӀелахь бу шуна хӀусамнаной, вай йижарий, вай хӀусамнаной, вай йижарий, вай доьзалш вай куьйга кӀелахь бу шуна. Вай аьлларг цара дийр ду шуна, вай дайтахь. Вайга дайталур ду шуна, вайна лаахь. Вайна луур ду шуна, АллахӀ бохучун тӀехь вай дацахь. Хьалераме бусулба нах, мича дахана вай сийлалла? ЮкъаметтигӀула тӀаккха цхьа нах бовла Ӏадаташ, гӀиллакхаш дуьйцуш. ХӀун гӀиллакх ду цул дехьа? Цул дехьа мел доккха эхь ду вайна тӀедара? Хьалераме бусулба нах. Хьалераме бусулба нах. Вай ма-аллара, вай чоттийча. Тахана зудабераш марехь доцуш, ма къа ду церан. Царна хаа ма ца хаьа. Церан вай Ӏуналла деш ца хилча, церан шайна хаа ма ца хаьа нисбала. Тахана хьо ваша ма вара цуьнан, хьо да ма вара цуьнан, хьо деваша ма вара цуьнан, хьо кӀант ма вара цуьнан. Ахь ца дича Ӏуналла наха дийр ма дац цуьнан Ӏуналла. Уьш арахецна терчий санна лелаш кегий нах хилча. Иштта дӀахетта зударий хилча. Вай зудабераш, вай йоӀ стегарий, маре бахаза йоӀарий, цаьргара мел дукха эга и хӀуманаш. Маре дӀаюьгу йоӀ яц хьало. Маре дӀаюьгу йоӀ яц хьало. Масане тахана хӀара дуьйцучу хенахь, эхье хӀума ду цо дуьйцург, хаза дац эр ду.